Kén beli berterima kasih kén tanahé. Oh, kén tanah utang masih manusa. Yén né pidan sing perlu ya beretorika, kéwala tindakan nyata, Bang. Yén pidan dija tén ada nak muspa mangkin ka pertiwi sing ada, kéto sawiréh ya berlangsung bertindak nyayang Sang Hyang Pertiwi. Yén jani sing. Éngkén? Tanah betelah madep. Palantas sing kéto mara muspa ka pertiwi dija alih buin to. Oké. Apa kranané jani jena muspa pertiwi? Apa ngawenang jena muspa pertiwi? Tanah mael jani. Oh, kéto. Kena tangkalang. Tangkalang yén pidan sing perlu sih ya kéto nak baya. Wis Déwa Ratu kéto ya nyayang tanah mapan gedé utang bena kén tanahé. Rahasia tanah tawang beli. Rahasia tanah. Yén dot beli nawang rahasia tanahé, binan ja beli nepuk nak mati. Nanem ka semaé. Nanem ka semaé. Apa adané bambang gaé ya. Bombo gaé nang bambang, celepang no jelema né suba mati, urug no adi bisa kuang tanahé. Nah. Dija, dija to rahasiané to. Adi bisa ada unduk buka kéto nak kéngkén lah ada unduk. Yén jani yén gaé beli bambang, urug beli bén pasti asah. Yén jani nak mati, yén beli bén monto mentug, adi bisa nu masih kuang tanah takon ida dané. Apa ngawenang to? Kéto sayang tanahé ka dukuh deng bena, mawinan bena harus merasa kuang, da bena merasa lebih. Pang nyidang kéto raga idup di gumi. Mara ya rasang raga kuang, da ngrasa raga lebih. Mawinan di gumi né paling sederhana orahina beli. Liu, kuang, bedik, genep. Liu, kuang, bedik, genep. Api liu ja beli picakin Ida Betara, ba beli kasugihan. Kéwala beli nu merasa kuang, sing ada tempat kebahagiaan nu di ada di ukur deng beli ya. Mapan beli merasa kuang. Beli. Né bedik kanggoang genepang. Maan bena ngalih gaé bedik. Waliang bén, maan bena ngalih gaé ji lima, uliang bén dadua. Mawinan ada raos wali. Waliang pican Ida Betara, genepang ukur deng né ngelah beli pes 5 tali, da dagang nasi goréng ubara. Apa alih? Dagang bubuh alih meli ji 3 tali, masusuk pes beli 2 tali. Oké, to. To né bedik. Awenang ada raos bedik genep liu kuang. Nah. Pang nyidang raga kéto.